Ob peb hnub no ces ntuj rov qab los los nag tsis tau ziab nplej li na tsoom phooj ywg. Muab nplej lam rau tej no xwb na. Ziab nplej tsis txawj tag ces ntuj los los nag tau ob hnub no ces tsis tau kev ziab nplej na. Ziab tau ob co rau tom qhov rooj tom no na. Cov sab nram no ces ziab tau 50 seev ces lawv twb tuaj yuav 20 seev lawm na. Tuaj yuav 20 seev ces tshuav cov nram no. Ces cov sab pem no ho yog 62 seev xwb na. Ces muab ziab tau haj tseem muab coj los tib li no xwb na, seb puas muaj leej twg yuav na tsoom phooj ywg. Nej leej twg xav yuav nplej liaj coj mus noj ces tuaj yuav tau na. Cov no yog nplej qig taub na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Hnub no ces rov qab tshav ntuj ces peb rov qab ziab nplej na. Ntuj los nag tau ob hnub peb hnub no ces tsis tau ziab nplej ces muab nplej yawm rov qab ntim cia li no xwb na. Ziab tau ob hnub ces tsis tau qhuav zoo ces ntuj ho los nag ces muab yawm ntim seev xwb na. Hnub no tshav ntuj lawm ces rov qab los ziab nplej na tsoom viv ncaus na. Ces tab tom ua hauj lwm ziab nplej xwb, muab tsom rau nej saib os tsoom phooj ywg. Tab tom ziab pawg tib lug puag nram no na. Ziab nram no na, ziab nplej tau ob peb hnub ces kam kam khwv tas zog, kam kam ces ntuj ho los nag lawm ces kam tsis tau tag thiab na. Ziab tau 112 seev xwb ces tseem tshuav muaj 70 seev no, ces hnub no tshav ntuj lawm mam rov qab muab coj los hliv dua ziab na. Hliv mus hliv los yawm cia rov qab hliv no mas nyuaj tag tas li na cov phooj ywg. Kev ua noj ua haus mas thiaj li txawj nyuaj tiag, tsis ua los tsis pom qab yuav ua txoj twg. Hauj lwm tsis tiav ces nim ke ua ke rov qab muab yawm coj los cia, tshav ntuj mam rov qab muab ziab. Nplej kuj hnyav tas tas li na, nqa mus nqa los, ntuj los nag ces muab yawm, nrog ntuj sib huas muab yawm cia, tsam ntuj nag tshav ntuj ces mam rov qab muab coj los ziab dua ces khwv kawg li thiab na. Los saib peb ziab nplej ua ke na, tsoom me viv ncaus thiab tsoom phooj ywg. Leej twg pom no ces ho pab caum kuv thiab os. Ces hnub no yog hnub vas nas thib lawm na, me nyuam ho tuaj pab ziab thiab na. Nyuaj nyuaj kawg na, kev ua noj ua haus lawm. Peb Hmoob lub neej ces yeej nyuaj tas zaj tas zog li na. Muag nplej ntsuab los ho tsis muaj nqes, ces ho mam muab ziab na. Muab ziab muaj neeg yuav ces mam ho muag nplej qhuav, tsis muaj neeg yuav los ntshe ho muab khaws cia lawm xwb na. Nej leej twg xav yuav nplej noj ces noog tau na, tsoom viv ncaus thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ob tug me ntxhais tab tom muab do li no na. Ziab ib lwm no ces ziab li 30 tawm seev tej ces ziab peb hnub ces thiaj mam li yaws ib lwm ces 100 tawm seev xwb los nim ziab tau ntev loo thiab na. Yog tshav tshav ntuj ces kuj tsis tshua luaj twg os, tau peb hnub no ho tsis tshav tau peb hnub los lawm no ces ho so tau peb hnub lawm. Tsis tau kev ziab nplej ces thiaj ziab tsis txawj tag na. Ces hnub no tshav ntuj lawm rov qab ziab os. Cov nplej no yog nplej qeg taub na, tsoom viv ncaus na, kuj qab qab mov kawg thiab. Peb ib txwm ces peb ho cog tau hom no qab mov ces peb yeej cog hom no nkaus xwb na. Ces hom no ces ho tsis yog mab cov nplej uas mab muag ces hom no ho tsis tshua muaj nqes na. Thaum nplej ntsuab ces lawv ho tsis muab nqes ces thiaj li muab ziab kom qhuav, yog muaj tej txheeb tej ze leej twg ho xav yuav nplej mus noj no los ho tuaj yuav na. Muab coj los lam dua rau ib qho, ces muab coj los ziab ces ntuj ho los nag ces rov qab muab yawm ntim cia, ces muab coj los txawb pawg tib lug tom qhov rooj no xwb, tsis tau kev li thiab na. Lam los saib peb ua tej niag hauj lwm dawb dig no, tsoom phooj ywg. Tshav ntuj kawg na, tau ob peb hnub no ho rov qab tshav ntuj kawg li. Hmo no ces yuav muab cov nplej no yawm cia na, ziab tau peb hnub lawm ces tshav kub tas zog li na, ces hmo no muab nplej yawm khaws cia na. Cov phooj ywg na, nej leej twg xav yuav nplej noj ces tuaj yuav tau na. Qhov chaw nyob no nyob tom Mej Cas no, tsoom phooj ywg. Nej leej twg xav yuav nplej noj ces tuaj yuav tau, nplej daj daj zoo nkauj kawg li na. Coj nej mus saib nplej na. Ziab tau nplej dawb paug daj rhuv li no na. Nplej zoo nkauj, tshav ntuj thiab mas ziab tau nplej zoo nkauj kawg li na. Daj daj kawg li xwb. Yawm nplej ntim seev na, hmo no ces nplej qhuav qhuav ces muab nplej yawm ntim seev na. Ntim tau seev pawg tib lug li no na. Ziab tsis txawj tag li, ziab ntev kawg los lawm. Tab tom ntim zom zaws no na, yuav tsaus ntuj thiab ces muab yawm ntim seev na, maj nroos na, yuav tsaus ntuj tiag tiag li. Tab tom yawm pawg pem no na. Yawm cov no ces tseem tshuav ib co nyob tom no thiab na, tseem rov qab laib ziab peb hnub thiab mas thiaj laib yawm na. Tshuav muaj 20 tawm seev nyob tom no xwb na. Ziab tag cov tom no thiab ces tag kiag ib xyoos na. Ziab tau 100 tawm seev lawm, tseem tshuav 20 tawm seev thiab na.